Awn aku i-share kaniyu short story, ha waktu ku naglasa. Awn aku duwa ex na di' ku tuud kalupahan, char, basa handsome. Pero bunnal ini. Di' ku sila mabaya' ngānan, i-share ku lang ini baka awn mapuut niyu. In hambuuk bisan tahun na kami naglasa, kiyakausan niya pa rin tiyaykuran aku. Pasal sin wayruun kunu' future di kāku'. Ubus in hikaruwa, after sin break up namu', iyan aku sin taymanghud niya. Mahinang miserable na kunu' in life ku, pasal biniin kunu' aku hi kaka' niya ere. But look at me now, I am happy and contented. Awn future, okay in life, bukun miserable, bukun patapun. Bukun ku ini i-share para ipag-abbu ku kanila atawa kan siyu-siyu. I am not a perfect guy, bukun aku dayahan, sa' alhamdulillah. I'm not telling this story para iyanun kanila na aku nga pala yung sinayang mo. Sa' in mabaya' ku lang iyanun, no one can predict the future. Wayruun makakita' sin susungun iban kadar sin manusiya' yaun, puas dayn ha Allahu Ta'ala. Hangkan na ayaw kita magpangbaba'-baba' manusiya', misan pa dimugal kita kaniya. If ever man dimugal kaw ha tau biyutasan mu, pasal sin pag-apas niya kaymu, iban sin pag-uu niya kaymu mag-stay kaw ha life niya. In manga yadtu nahinang niya pasal sin landu' siya malasa kaymu. Bukun siya ready, malawa' kaw kaniya. Iban siya in tau, awn plan ha future niyu. Biya' sin kaibanan, bukun lang siya naglasa. Sa' awn siya dream, na kabayaan niya, maabut niya, ha waktu yadtu, kamu nag-aagad atawa ikaw in iban niya. Landu' masakit ha tau, landu' maglasa, makarungug bichara biya' yadtu ha tau kiyalasahan nila. Tumtuma, di' manjari mahinang sabab in pagtaykud nila kaymu para malawa' kaw focus ha future mu atawa maging miserable in life mu. Sa' hinanga sila motivation mu. Pagtuyu' kaw, bukun pasal ipag-abbu mu. Sa' ha supaya ipa-realize kanila sin mali sila ha manga iyan iban bichara nila kaymu.